Адӕймаг, зӕгъынц, куы райгуыры, уӕд арвыл ссудзы йе стъалы. Куы амӕлы, уӕд та, зӕгъынц, стъалы дӕр йемӕ ахуыссы ӕмӕ йӕ арвы хай ӕнустӕм сауталынгӕй баззайы. Фӕлӕ ис ахӕм адӕм, ӕмӕ се стъалы сӕ фӕстӕ ӕнустӕм баззайы ӕрттивгӕ. Уыдон сӕ зӕрдӕйы уарзондзинадӕй, се стыр курдиатӕй ӕмӕ ӕгъдауӕй, сӕ уындӕй ӕмӕ кондӕй, сӕ бирӕ фӕллойӕ сӕ фӕстӕ рӕсугъд фӕд ныууадзынц. Иу ныхасӕй, сӕ фӕстӕ сӕ фарн уӕлӕуыл баззайы. Ахӕм адӕм бирӕ не сты. Ӕнӕмӕнг уыдоны нымӕцмӕ хауы ӕрттивгӕ курдиаты хицау, кафты паддзахадон ансамбль «Алан-ы» солист, дӕсны педагог, Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы сгуыхт артист Тотойты Афӕхъойы фырт Хъазбег. Это не танцор танца, как говорили, это певец танца. Да, одна его улыбка уже достаточно было. А так как он руки поднимал в хонго, там второй такой больше не родится. Это вот настоящий народный фольклор. Как должен осетин вообще танцевать? Удӕй дӕр сыгъдӕгмӕ рӕсугъд адӕймаг уыди, ӕгъдауджын, кадджын, ӕмӕ ноджы сценӕйы рӕсугъд кафай, дӕ хуызӕн лӕг кӕм и. Йӕ ахӕм лӕппу уыди Тотойты Хъазыбег. Хорз ӕхсын уыдис. Куыд адӕймаг, афтӕ уымӕн ӕмбал нӕ уыдис. Диссаджы хорз зӕрдӕйыл уыдис. Фӕлгонцӕй куыд рӕсугъд уыдис, йӕ удвард нӕртӕ ахӕм рӕсугъд уыдис. Он был не папой мне, а другом больше. Вот настолько я могла открыться ему во всех своих вот бедах, во всех своих рад, все ему могла рассказать. Тотойты Хъазбеги хуртӕ мӕ касти. Сыгъзӕрин адӕймаг, сыгъзӕрин. Был человеком, которого не просто так насильно уважаешь, а любишь, как своего родного брата. Райгуырди Хъазыбег дыууын цыппӕрӕм майы 1938 азы скъолайы. Фыд Афӕхъо уыд, зӕгъынц, дӕсны зарынмӕ. Мад Чена та уыд хъӕуы уӕздандӕр сылгоймӕгтӕй иу. Мӕ мадӕ муггаги медӕгӕ мудрая худтонцӕ, мудрая женщина еуӕхӕн адтӕй. Мӕ фидӕ хӕдзаргин косагӕ лӕг адтӕй. Хъӕбӕр хуарз мадӕ ма фидӕ нин адтӕнцӕ, хъӕбӕр кадгин. Курцӕуӕнӕ ма нӕ фиди хӕдзари ку рамбурдианӕ. Уже ма алкедӕр не бунати адтӕй хӕдзари. Ма нӕхемӕ ку рамбурдианӕ, уӕд устур тургъӕ нин адтӕй зӕлдӕ, цъӕх зӕлдӕ. Ма хе уоми нӕ ходунмӕ, нӕ гъазунмӕ синхӕ рамбурдиуонцӕ. Ӕвӕдзи бабӕй Казбеги хӕццӕ айтӕдзӕгӕ. Хе уотӕ игъӕлдзӕг бийнонтӕ адтан. Зӕронд уститӕ дӕр ма ӕ хӕццӕ кафунмӕ сӕхе исцӕттӕ кӕниуонцӕ. Хе уӕхӕн рӕстӕгутӕ дӕр адтӕй. Расин кафедӕ, райкориуонцӕ Казбек ранин кафа. Ракафедӕ. Куд ин зӕгъун, хъӕбӕр берӕ уарзта адӕни ма уонӕн нӕ зӕгъун, некӕд бафӕразта зӕгъун. Хъазбегӕн уыдис ӕртӕ хойы. Ӕрдӕргас сты бирӕ цӕрӕнт. Ӕмӕ уыдон кӕрӕдзиуыл афтӕ уыдысты мӕ диссаг. Уыдон кӕрӕдзи ахӕм бирӕ уарзтой, тынг-тынг уарзтой кӕрӕдзийы. Уый хъуыды кӕнын, ӕз сӕм-иу арӕх уыдтӕн, сӕхимӕ дӕр уыдтӕн, хотӕм дӕр уыдтӕн. Уыцы уарзондзинад хъуамӕ мах таурӕгъты дзурӕм. Зӕгъгӕ дӕр уотӕ кӕнидӕ. Мӕнӕн ӕнсувӕр нӕййе, фал мӕнӕн мӕ хуӕртӕ ӕнсувӕртӕ нцӕ. Хе уотӕ, уӕд мӕн ӕнсувӕртӕн адтан, фал уомӕй дӕр нин нӕ зӕрдӕ ӕлхӕдта. Хе уӕхӕн фӕлмӕн цъух адтӕй. Хъазыбег йе рыгон бонтӕй тынг ӕнувыд уыд аивадыл, уӕлдайдӕр алыхуызон адӕмыхӕттыты кӕфтытыл. Скъоламӕ бацыд 1947 азы, ӕмӕ уыцы бонӕй фӕстӕмӕ иу концерт, иу ӕркаст дӕр Ӕрӕфы районы ӕнӕхъазбегӕй никуы уыд. Адӕм дис кодтой йӕ хӕрзконд ӕмӕ хӕрзвонд гуырыскондыл, йӕ курдиатджын кафтыл. Иуахӕмы Хъазбегыл йӕ цӕст ӕрӕвӕрдта паддзахадон ансамбль «Алан-ы» сӕйраг разамонӕг. Фестиваль адтӕй районный фестиваль. Ма Казбек ба самодеятельной идеме скъолай кафта. Ма вот Кантемирова адтӕй, я еще помню, Кантемирова адтӕй ансамбли хецау. Ма ӕрцудӕнцӕ етӕ дӕр инуммӕ, май фӕййидтонцӕ, куд кафта, уой, заргӕ дӕр кодта. Ма гьеуӕд уже ее райста ӕхемӕ, гьеуӕдӕй не видео кодта, ду цӕудзӕнӕ махмӕ, зӕгъгӕ, гьеуотемӕй бацудӕй уордӕмӕ. 1957 азы Хъазыбег ацыд йӕ фыццаг балцы Мӕскуымӕ. Уыцы аз Советон Цӕдисмӕ ӕппӕтдунейон фӕсивӕдон фестивальмӕ ӕрцыдысты 34 000 уазӕджы социалистон республикӕтӕ ӕмӕ фӕсарӕнтӕй. Уыцы фестивалы Хъазбегӕн радтой лауреаты ном ӕмӕ сызгъӕрин майдан. Уый фӕстӕ Тотойы фырт ӕрвыст ӕрцыд ахуырмӕ Мӕскуымӕ. 1950 азы базонгӕ стӕм, хъысмӕт нӕ баиу кодта Ирон театры сценӕйы. Ирон театры ӕмбырд кодтой ӕххуысгӕнӕн къорд, спомсостав кӕй хонынц театры. Иу-дыууӕ азы дӕргъы куы акуыстам театры, уӕд ӕз ӕмӕ Котик ацыдыстӕм Мӕскуымӕ Щукины училищемӕ, театралон училищемӕ ахуыргӕнынмӕ. Стӕй иу афӕдзы фӕстӕ кӕсӕнмӕ Хъазбег дӕр ацыдис. Хъазбег балетмейстерский факультетмӕ бацыдис ГИТИСы, ма уым ахуыр кодта тынг разӕнгардӕй. Тынг курдиатджын лӕппу уыдис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕн фылдӕр зӕгъын фӕнды йӕ адӕймагдзинады тыххӕй фылдӕр. Цӕй диссаджы адӕймаг уыдис, цӕй зӕрдӕхӕлар уыдис, уый ӕмгарыл куыд нывонд уыдис. Курдиат уыдис стыр амондаккаг. Уый хъуамӕ адӕм сӕ хастой йӕ, хуымӕтӕджы адӕм ӕй сӕ къухтыл хастой. Тотойы фырт каст фӕци ВГИК, райста режиссеры дӕсныйад ӕмӕ афтӕмӕй ссыд фӕстӕмӕ Ирыстонмӕ. Бӕрзонд, хӕрзконд, саджы фисынтыл амад кӕмӕй фӕзӕгъынц, ахӕм лӕппу уыд Хъазыбег. Афтӕ куы рацыдис адӕмы хсӕн, рӕсугъд, бӕрзонд, зӕгӕлы хуызӕн ӕлвӕст адӕймаг. Германа Голливудаг стъалы Ален Делон чи у, хоймӕ куы абарӕм, уӕд йӕ цуры рыг дӕр нӕ кала Ален Делон. Ахӕм адӕймаг уыдис Хъазбег. Уӕдӕ кафгӕ та куыд кодта? Ирыстоны адӕм-иу концертмӕ Хъазбеджы тыххӕй цыдысты, Хъазбегмӕ Альбинаимӕ нӕ кафыдысты. Ӕмӕ диссаджы тынг рӕсугъд кафыдысты. Аивадуарзджытӕ цыбыр рӕстӕгмӕ аккаг аргъ скодтой ӕрыгон лӕппуйы курдиатӕн. Уый-иу бӕрӕг уыд, кафыймӕ-иу куы рахызт, уӕд сӕ къухӕмдзӕгъдӕй. Дӕсны кафӕг Тотойты Хъазыбег сси афтӕмӕй ансамбль «Алан»-ы сӕйраг солист. Ансамблы иннӕ архайджытимӕ зонгӕ кодта фӕсарӕнты адӕмы ирон кӕфтытимӕ, ирон культурӕимӕ. Мы тогда ездили по 3,5 месяца по России, по заграницам, все. 35 концертов в день, в месяц. Это ужас было. Все смотрели, вот особенно женщины, там девушки, женщины, все, это что, говорит, за народ такой красивый? Ну, он представлял наш народ, все, говорит, все такие, говорит, осетины, говорит, красивые. Он говорит, да. Ӕдӕппӕт Хъазыбег уыди гастрольты 28 паддзахады. Цудӕнцӕ аллирдӕмӕ, там декада адтӕй осетинской литературы, искусства Москвы, уордӕмӕ дӕр фӕццудӕй. Столица рукоплескала ансамблю. И здесь же, в Москве, зажглись новые звезды. Будущая слава Алана. Альбина Баева, Хаджишмел Варзиев, Казбек Тотоев, Мурат Кануков и другие. Хъӕбӕр хуарз ансамбль адтӕнцӕ. Ку ссӕуидӕ, уӕд уже махӕн уӕд сувӕллӕнттӕ адтӕй ма сувӕллӕнттӕмӕ дӕр ӕнӕ подаркитӕ некӕд иссудӕй. Дзоргӕ дӕр нин хъӕбӕр берӕ адтӕй, кӕми куд адтӕй, кӕми куд цӕрунцӕ, алкӕддӕр нин сӕ фӕдздзоридӕ. Конечно, когда он приезжал из заграничных командировок, поездок, все дети собирались у нас во дворе, все ждали жвачек, которые он привозил в больших количествах. Это все раздавалось моментально детям соседским. Уыдис песни и танцы ансамбль. Куыддӕр ссыдысты фестивалӕй Софияйы, 66-ӕм аз, афтӕ хор айстой. Уыдон та уыдысты 20 адӕймаджы, 10 сылгоймаджы ӕмӕ 10 нӕлгоймаджы. Уыдоны бӕсты райстой кафджытӕ. Мах бацыдыстӕм 1960 азы. Мӕнӕ мах поколение, Зелим, Нодар, Герой уже уым баййӕфтам. Уӕд уыдис Уарзиаты Хасмел, Федор радтой ном Алана. Мах баййӕфтам йе мах поколени. Калоты Земфирӕ, Засеты Валя. Бирӕ уыдыстӕм дӕ чызгимӕ дӕс лӕппуйы. Мӕ дзы мӕнӕ ахӕм лӕгтӕ баййӕфтам, ахӕм лӕгтӕ. Афтид уындӕй нӕ уыдысты лӕгтӕ, фӕлӕ ӕгъдау, кад. Адӕймаг адӕймаджы базоны фӕндагыл, куыд ирон лӕг, куыд бинонты хистӕр, куыд къорды ӕмбал, куыд ӕмгар. Махӕй хистӕр уыди, фӕлӕ цыма не мгар уыд, йӕхи афтӕ дардта, цӕмӕй мах йӕ сурӕттӕрдӕм ма цӕуӕм, фӕлӕ йӕм хӕстӕгдӕр кӕнӕм. Йӕхи схъӕлдард куы кодтаид, уӕд ӕм хӕстӕг уӕдгӕ дӕр ӕм чи ба, фӕлӕ йӕхи бауарзын кодта. Мӕнмӕ афтӕ касти Казбек ӕмӕ ма йын бафтауын ӕмбӕлы Хаситы Алик дӕр. Уыдон ахӕм адӕм уыдысты, ӕмӕ сӕ ансамблы мидӕг кафгӕ кодтой. Хорз кафын дӕр сӕ ницӕмӕн хъуыди. Цухъайыл скӕме сценӕмӕ рахӕсс ӕмӕ равдис. Кендӕрӕй ахӕм картинкӕтӕ уыдысты, уыдон. Ӕфтӕсаздзыд лӕппуйӕ бацыдтӕн ансамблмӕ. 66-ӕм азы. Мӕ уыдон куы баййӕфтон, Казбек гыццыл хистӕр уыди Аликкӕй дӕр. Альбинӕимӕ картубли кафыди, плавни кафыдысты. Йӕ рӕстӕджы ансамблы основной кӕфтытӕ сольни, афтӕ цӕст кӕуыл ӕрывӕрай, ахӕм кӕфтытӕ уыдон уыдысты. Абон дӕр ма мӕ цӕстыл уай Хъазбег-иу хонгӕ кафт куы рацыди, разӕй-иу рацыди. Уый, ӕвӕццӕгӕн, ӕрдзӕй дӕтты адӕймагӕн. Ӕртӕ кафтӕ ничи кафы. Йӕхи-иу систа хӕрдмӕ йӕхи, йӕхи-иу сылхъывта. Уый удыхъӕд у, удыхъӕд. Ӕрдзӕй йӕ рахаста, ӕрдзӕй. Уыцы рӕсугъд узгӕ-узгӕ-иу санчъехтӕгӕнгӕ уыцы узгӕ рӕсугъд мӕнӕ, мӕнӕ цыма уӕлӕ Хуыцауӕй цыдӕр ӕрхаудта, кафгӕ фӕцӕуы рӕсугъд. Ӕрдзӕй уыди тынг рӕсугъд. Мӕнӕ грим тедта уый никуы кодта. Вот это такой человек был, что он танцевал танцы так, Они ни, ни на какие границы не, не выходили осетинского, не выходили. Мӕнӕ уый не мбӕлы. Мӕнӕ ай ӕгӕр у, ай та не мбӕлы. Ансамблы Хъазыбег уыд уарзон ӕппӕт архайджытӕн дӕр. Фӕлмӕнзӕрдӕ, цӕстуарзон, хӕдӕфсарм лӕппу-иу балхӕдта алкӕй зӕрдӕ дӕр. Равдыстмӕ цӕттӕ кӕнгӕйӕ телефонӕй дзырдтон зындгонд артисттӕ Карсанаты Дилярӕимӕ ӕмӕ Касаты Галинӕимӕ. Уыдон ахӕм рӕвдаугӕ ӕмӕ фӕлмӕн ныхасӕй дзырдтой Хъазыбеджы тыххӕй, ӕмӕ диссаг. Иу адӕймаджы уыйбӕрц хорз миниуджытӕ куыд баиу сты. Никуы, никӕй зӕрдӕхудты бацыд, дзургӕ та ӕрмӕст худгӕйӕ кодта, уыцы уарзон, фӕлмӕн цӕстӕнгасӕн ферохгӕнӕн нӕй. Во-первых, у него юмор был бесподобный. Это был такой человек, всегда он так это внимательно выслушивал всех, подсказывал, что ничего лишнего у него не было. Ну, это была личность, это на, на него все смотрели. Он, он, даже вот когда он одевался, то вот все смотрели, как он этот, бесподобный парень был. Клуби бунат нӕбал еуӕйбӕрцӕдӕр Ма алкӕддӕр мӕ мадӕ ансамбли нӕхемӕ ӕрбахонидӕ после концерта. Ма фӕббадиуонцӕ, фӕхходиуонцӕ. Чи игъӕлдзӕг адтӕнцӕ ечи рӕстӕги, сӕ еугурдӕр чи дзӕбӕх адтӕнцӕ. И его самый близкий друг, побратим Бибо Ватаев часто был в гостях в Чкале. И Костя Бирагов, Осетинский театр в полном составе того времени, конечно. И такой дружбы, как была среди них, я не встречала больше никогда. Вот, хоть и говорят, что люди искусства там какие-то, но это были мужчины, настоящие мужчины. У них была мужская дружба, мужская верность. Мы 9 лет знали друг друга. С 58 года. Вот проспект стыр магазины мӕ фондзмӕ ссӕдзӕй уыдыстӕм практикӕйы куы фестӕм, ахуыр уӕд уым мӕ ныууагътой. Мӕ уыцы рӕстӕджы уырыссаг театры ирон театр уыдис, махонтӕ уым уыдысты ирӕттӕ. Билеттӕ балӕвӕрдта мӕ, дам-иу концертмӕ рацӕут. Мӕ билетыл фӕсте фыст уыди Тотоев. Ӕндӕр ӕй нӕ зыдтон, йӕ мыггаг кӕмӕй уыд, уый дӕр нӕ зыдтон, цы кусӕг уыд, уый дӕр нӕ зыдтон. Концерт, ансамбль концерт, кафынц ӕмӕ дын объявить куы скӕниккой, сейчас исполнит татарский танец Казбек Тотоев. Мӕ дын жус-иу хъӕр куы ныккӕн, мӕнӕ зӕгъын, йосы лӕппу, йосы лӕппу. Цъӕхмӕ хуыдтой иууылдӕр мӕ цӕсттӕм гӕсгӕ. Цъӕх, и все синка. Мӕхи номӕй мӕм ничи дзырдта. Цъӕх, и все ӕнӕхъӕн городмӕ иууылдӕр цъӕхӕй зыдтой. Всем же интересно, во-первых, было, чи Казбек кӕимӕ цӕуы, и девушки, и все ходили ко мне смотреть на меня. Йӕ хоимӕ мӕ базонгӕ кодта, вот та йод базыдтон дыгурон уый. Ӕхсай ӕстӕймагӕнджын ӕмӕ ӕрбакъахдзӕф кодта Цӕболти Аврами кизгӕ. Исирӕт. 9 майи. Исирӕт уотӕ загъта, ку рцудӕй День Победы адтӕй ма уотӕ загъта, я победила. Мадӕ ма мӕ фидӕ ечи гъазти расӕ кодтонцӕ, адӕм ракафтонцӕ хъӕбӕр дзӕбӕх. Уататы Бибо тынг ӕфсымӕрты хуызӕн цардысты Уататы Бибоимӕ. Ӕмӕ йын лӕппу куы райгуырдис, уӕд ыл сфӕрдта Рустам. Рустам та сфӕрдта уымӕ гӕсгӕ, ӕмӕ Бибо киноныв хъазыдис Рустам и Сухраб сӕйраг ролы хъазыдис. Мӕ гӕсгӕ сфӕрдта Рустам. Мӕ Рустам ферахӕм фидар лӕппу Фидар лӕппу, уӕдӕ Белка чи у йӕ чызг, уый дӕр тынг рӕсугъд йӕ мады хуызӕн. Его мечта была, чтобы его дочь стала доктором. Я стала доктором, это все в память о папе. Вот, он очень любил детей, поэтому я пошла в педиатрию, я стала детским врачом, окулистом. Вот. Папа запомнился мне человеком очень добрым. очень любящим детей. Те вот счастливые именно дни, когда он был с нами, это было большое счастье для всех, потому что он прививал нам любовь к искусству. Он очень хорошо пел, очень хорошо рисовал. Ансамбль «Алан»-ы Хъазыбег кафыд арӕх Уӕрӕсейы адӕмон артисткӕ Байаты Альбинӕимӕ. Дыууӕ ӕрыгон кафӕгӕн ахӕм диссаджы иузӕрдион уыд сӕ къахайст ӕмӕ сӕ рӕсугъд уӕнгты фезмӕлд иумӕ, ӕмӕ ма уыдонӕй дзӕбӕхдӕр адӕймаг цӕмӕ бакастаид. Ӕз хъуыды кӕнын уыцы диссаджы къай чи уыдис Байаты Альбинӕмӕ Тотойты Хъазбег. Мӕ-иу афтӕ кафты куы рлӕууыдысты, мӕ хонгӕ кафты райдианы размӕ нӕ, уӕд-иу кӕсджытӕ чи сты, уыдон сӕррасты. Уый бӕрц дӕр латин къухӕмдзӕгъд сын уыдис нӕ, ӕрмӕстдӕр только для появления. Он все время держался вот так вот. Он был королем вообще, он был князь, мидӕгӕй княз уыдис. Он, когда он смотрел на партнершу вот так, там волей-неволей ты должен был жить на сцене. А он заставлял себя любить. И все, и он так говорил, ну посмотри на меня, ну посмотри, какой я. Вот так. И танцовщица раскрывалась. Это. У него партнерша была супер, конечно, он все время с Альбиной, с Дилярой, моей сестрой, танцевал. Ну и молодые тоже старались с ним, конечно, танцевать. Я же говорю, этот танцор был от Бога. Ну, с Альбиной, может быть, даже и уарзта, я не знаю, сӕ никуы хъыгдардтон ӕппындӕр дӕр. Он ко мне очень хорошо относился. Я громкого слова от него никогда не слышала. Когда в нашей семье появился маленький мальчик, у брата родился сын, конечно, никаких сомнений не было, как его назвать. Это сразу было понятно, что это родился Казбек Тотоев. Вот. И он с гордостью носит это имя. Он всегда произносит это «Я Казбек Тотоев», не Казик там, Казбек. Вот. Он танцует, ходит в кружок самодеятельности. Племянница Агунда также воплощает мечту своего дедушки в жизнь. Она поступила в Ставропольский медуниверситет на педфак. В общем, все, что хотел папа, да, воплощается в жизнь. Бирӕ азты дӕргъы Хъазыбег бакуыста сывӕллӕттимӕ Дзӕуджыхъӕуы. Уымӕн уыд йӕхи скъола, ома ирон сыгъдӕг уӕздан кафтыл ис сахуыр кӕнын ӕрмӕстдӕр афтӕмӕй, ахуыр чи кӕны, уымӕй хъуамӕ райсой сывӕллӕттӕ кафыны дӕсныйад. рӕстӕг Тотойты Хъазыбег хуынд ӕрцыд Цыколайы культурӕйы галуанмӕ хъӕуы цӕрджыты курдиатмӕ гӕсгӕ ӕмӕ цыбыр рӕстӕгмӕ кафджыты къорд сси цалдӕр ӕркасты лауреат. Его портреты до сих пор там висят, и Дом культуры имени Тотоева назвали. Ну, это уважаемая, это личность была. Это те горцы при жизни должны были ему памятник ставить. Ӕвӕццӕгӕн, Хъазбег цыдӕриддӕр йӕ царды адӕмыл йӕхи куыд баста йӕхӕдӕг нӕ, йӕ курдиатӕй дӕр, йӕ ӕнӕуи адӕймагдзинадӕй дӕр. Хӕрыхъӕумӕ куы ныццыдыстӕм нӕ, уӕд-иу Хъазбеджы чи уарзта. Не, ну он был вообще любимчиком всех. Ӕз Хъазбегӕн знаг нӕ зыдтон. Адӕм ӕй сӕ къухтыл хастой, сӕ къухтыл. Хъазбег уыдис сӕ уд, сӕ дзӕцц, сӕ хъӕубӕстӕ. Цыколайы мӕхӕдӕг дӕр Цыколайы куыстон уыд ӕмӕ цӕттӕ кодта кафджыты къорды Туркмӕ. Ма сӕ ахӕм дзӕбӕх рӕсугъд бацӕттӕ кодта, иу афӕдзы сӕ фӕцӕттӕ кодта. Ӕмӕ ахӕм рӕсугъд сӕ бацӕттӕ кодта, ӕмӕ Юсинӕй мардис, семӕ ацӕудзынӕ ӕмӕ уым ӕз дӕр фендзӕн, зӕгъгӕ. Фӕлӕ Хъазыбегӕн йӕхицӕн йӕ къухы нал бафтыд семӕ ацӕуын. Хъыгагӕн, 20 азы размӕ ахуыссыд Хъазыбеджы рухстауӕг цырагъ. Куыд зын баууӕндӕн уыд апрелы фыццаг бонты 1988 азы уыцы ӕнӕнхъӕлӕджы хабарыл. Уже ибӕл нур дӕсӕмӕ инсӕй анзи цӕуй, кӕд ӕй мӕ хӕццӕ нӕбал ӕй, уӕдӕй. Ма уи байруагӕсӕд, хечи дӕсӕмӕ инсӕй анзей медӕгӕ уӕхӕн бон нӕма райевгъудӕй, ма е мах зӕрди кӕд не рӕфтудӕй. Гъӕу дӕр ӕй имисунцӕ, етӕ дӕр ӕй уарзунцӕ, ӕнон дӕр ин иссерунцӕ, клубби дӕр зартӕбӕл искодтонцӕ, ӕнонбӕл ин гъӕунги искодтонцӕ. 50 лет дебӕл не сӕнхӕст ӕй ӕнхӕст. Адӕм рохгӕнаг сты, стырзӕрдӕ кӕнӕм. Мах тагъд астырзӕрдӕ вӕййӕм. Знон мӕн афтӕ кӕй хастам, уый райсом нӕ бон рыппарын у. Цард афтӕ цӕуы, фӕлӕ афтӕтӕ гӕнӕн нӕй. Мах уыдоны куы нӕ хъуыды кӕнӕм, ӕмӕ мах уыдонӕй сырӕзтӕм, уый нӕ кӕстӕртӕн куы нӕ дзурӕм, уӕд райсом нӕ фӕдыл чи уыдон цы уыдзысты? Тотойтӕ, сымах кадджын мыггаг стут, ӕгъдауджын мыггаг стут. Ӕмӕ нӕ хӕстӕгдзинад, Хъазбег нын цы хӕстӕгдзинад балӕвар кодта, уый хъуамӕ мах кӕронмӕ хӕццӕ кӕнӕм. Мӕн тынг фӕнды, цӕмӕй нӕм Казбеджы хуызӕн фӕрнджын адӕм, фӕрнджын кафджытӕ, рӕсугъд кафджытӕ фӕзына, уый мӕ тынг фӕнды мӕн. Азтӕ цӕуынц, фӕлӕ Хъазыбеджы ном рох кӕнын нӕ комы. Тотойты Хъазыбегӕн арвы бӕрзонд хъӕбысӕй йе стъалы атахт, фӕлӕ зӕгъынц, уд мӕлгӕ нӕ кӕны. Цалынмӕ адӕймаджы мысой, уӕдмӕ цӕргӕ кӕны. Хъазыбеджы ном ӕнӕмӕнг хаст ӕрцыд ирон аивады хӕзнадонмӕ.